Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Anyway, mango tipitsane pano ku update. Tipasana pano update kuti chuchitika tsana kunja. Choyambirira 10 tilowe ku dziko la North Korea. Community mpeze President Kim Jong-un amene taizose amakhala mzima bomba koma omuyamba amasowa. Amango lakalaka kuti kuma wina wakarango ndiyamba. Amene mamenza muonetsa mpise. Mukuzoa kayeso kana kuzandi North Korea. So iye nditu anali ndi zoyankhula ku parliament. Tinewala lelo date ndiyo mweja 26 pamene yankhondo ndi 27. Almost tikupentu tikumaliza mwezi nditu. Maiko awiri akukanika kupanga zolinga kuchita zolinga kupanga zolinga zimene apitirira ku dziko la Iran pakati pano up to date chabwino. So North Korea ili mmene muja nde inayamba Kim Jong anayankhula ma points okwana angapo. So tingopereka ma points amene akuti khudzawo amene tikuona zoti awawa ndi amene akufunikira kuti tigawane. So first of all choyambirira anakamba nkhani kuza ndi ku dziko la Iran kuti taonani nkhondo, taonani uchigawenga umene America ndi Israel ukuchita ku dziko la Iran. Anthu ora kupanga zawo kuma kungofika kwapanga attack. I know because anthu amene wawa alibe nuclear. Kuma sanga ndiyambira lifeyo. Why? Chifukwa tindiani tindi nuclear. Komanso nuclear imene yoyo timuzile pano uthenga ukupita kwa Trump straight kwenda kuti palibe chimene chingapangitse kuti ifeyo tipange give up tisiye manyuclear athu. Ole utatani nyuclear wathu adzakhala alilede ndipo sitizamusiya tisunga zimanyuclearzo kuopa zimene zachitikira adziko la Iran. Iwo ndithu Kim Jong ayankhula zitizo zimene zichazo. Manso point ine mana yankhula akuti mdani wankulu wambiri ndi South Korea neighbor uja sopano. South Korea amene ndithu ndi America thaizo sebasi ATN yemo kuti amene zima patriots zima defense systems ana pasula ndi Americans akazitengaso kuthandizira nkhondo yokuti mukuzowa kaleso niyo. So North Korea kuyankhula kuona zoti mdani wathu ndi South Korea amene ali neighbor. Yo, that's bad. That's bad. Very bad. Nde wanenesa kuti zamanyuclear it's a big no. Palibe kuti azabwera cha Trump kaandani kwauza kuti akula nuclear wanu ibwanji. Iwo akuti mabombawo basi ndimene ndithu alilima. So anyway, teni tikambe nkhani yokhuzana ndi za nuclear zipang'ono mwene mwake wena sitimatha kumvetsa bwinobwino. Kupanga zida za nuclear analetsa kuletsa anayika ndithu malamulo kuti pa dziko lapansi pano palibenso amene akuyenera kupanga zida za nuclear. So choyambirira tionena kuti so choyambirira tionena kuti mu 1963 aliyese anati akuluakulu palibe wina aliyese amene akhale busy kumapanga zida za nuclear. Okay. Koma after alengeza zimene zizi panapezeka mayiko awiri amene zidazo anazipanga. Yoyamba ndi North Korea. North Korea inapanga zidazo ndi pya 2006 9 September zapeza I think September, October, something like that. Koma mu 2006 napeza kuti yowaja apezeka nazo zidazo. Koma oyamba sanali wo. Oyamba unwene anali Israel amene tu anapanga zidazo kuchokera 1967 iwo pamene anakhala ndi zida za nuclear. Panapo tu dziko lonse lapasi litabana kuti zida izizi palibe amene akuyenera kukhala nazonso pasapezeke winanso upanga build nuclear weapons. No one should be allowed to do so. Koma zinapeza kuti mayiko amene wawa apanga. Koma uyu Israeli after kuti iye wapanga then ndamene amakhala number 1
mapita kwa America kumati Iran yuri kubanga komano zili zabodza Iran yuri kubanga anamba kale kuuza America tamani tokayo Iran ikubanga pamene iyeyu anapanga komanso amaletsa even bungo jela timalikambala International Atomic Energy Agency which kuti lipange inspect iwo amakana, right? And isavomereza kapena kukana zora ndi manyuklia and iwo amangona kuti amankhajet. So meaning kwenda kuti zimene iwowa akwamenyera nkhondo anzawo ndi zimene iwowa anapanga mwa illegal komanso mwa secret. America zimene zimadziwa zimene zali padziko lapasi pano amadziwa even AI singakaneso imanenaso da ndi 90 nuclear warheads. So Israel nayo, North Korea inayo. Okay, imene ndi 2 ya pita. Tikambe sipano, tibweleze sipano ku dziko la Iran. Kumene ndi 2 matimu awiri amene adapita kukaphulitsa dziko la Iran. Israel komanso America. Choyambirira Israel yalemba ndi 2 kalata ku UNICEF bungo loyang'ana za ana children kwanena kuti Iran mabombaga cluster bombs aphulitsa one of the kindergarten tima school tana teacher yeah. So ana ukwana ngapo avulala ali mu critical condition in a 5 years avulala ali kuchipatala kumano palibe amene wafa. So iwo akudandaula kumene koko ku UNICEF bungwe la UNICEF limene limang'anira za ana licha. Yes, a Israeli ndi amene alemba zimenezozo. So siti kuzozoti UNICEF ikambapo chani chifukwa Israel tikapanga check bwinobwino ndi imene yapha ana ambiri ku Gaza. Ana even timakamba sipumpano za mwana amene amambola nsomali miyendo kwa chaka chimodzi ndipo apha ana ochuluka ana osalako ana ang'ono komanso amachita kunenera kuti muzikhulupiriro zawo mabuku mwawo amanena kuti kuphana konde kwabwino kwambiri nzofunika osasiya mwana ya mwana mupha amene fa amene akadzakula amene adzabwezera, right? Chabwino. And what Israel has to do, which I'm hoping of course they will, is they are going to what's called raise Gaza. They're going to destroy it. What is important to understand, what the logic of the war is based on the divine plan. There is no permission from the Torah to have any mercy whatsoever during war. Not on children, not on women, not on anybody. But the point is right here that Hashem say, do not have mercy on the children. Kill all their children also. Why? There's no... Number 2 incident yapampano mene yachitika ku Iran ana nditu school yantuntu kupolisiwa. So awawa walimpa kalata just because nakuza nonthena yake panopa aziyambano kutchula aziyambano ku ma player mapanga kumalira ngati hey tona just because kuti afuna sympathy afuna chisoni afuna kumamvera chisoni kuti tana ndito anthu ajato apanga izi komano amene anakayamba kupolisa nzake ndi amene awa zimene ndithu anaziyamba kale sizapo mpano pa yaya anaziyamba kale iwanza October 7 amakoza nizicha iwo wanamba kupolisa mnamva koza history ya Idi Amin mnamva history ya Idi Amin I mean mganizinga iye ujaivi nkakamba nkana kusandizira kuti Israel tasiyana kupolisa I mean muzaka ma 1960 Ireland malo, right? Chifukwa the main reason imene anthu akumapereka kuti akhasiyena ku Palestina asiyena ku Gaza main reason panopa imakhala ndi October 7 I say the main reason koma zinthu izi zinayamba kale zamba kale yeah. You are sure that in 1967 they captured the whole Sinai. They captured part of the Jordan. They captured most of the part of the Golan Heights. The resolution was passed here that peacefully Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory. And this was passed by the whole United Nations member states. They refused.
what can the Arab do now? On top of this, there has been bombing every day. We don't want war, we don't want destruction of Israel, but we want peace in the Middle East. But if they don't want peace, what can we do? You do. If at all. Anyway, that's it. Yeah, so imeneyo yapita imene Israel yanibakata kupita ku UNICEF. Number 2, matimu awiri amenewa, America ndi Israel. America yaona kuzira apapa tupita kuti aluka. Tupitako tiyaluka. Why? Chifukwa kuti ndalama zikupita choyambirira. Number 2, palibe chooneka ndi maso chimene palibe cha nzeru chooneka ndi maso chimene tikuchita ku dziko la Iran. Kungopatula kungophulitsa anthu pa civilians zipatala komanso kuphulitsa atsogoleri. Ndiye kuphulitsa atsogoleri, kupha atsogoleriko still is not working. Sizigwira ntchito. Anapha munthu wamkulu kwambiri ndi majenero zake ndiye mapalibe chimene chasintha kuti apapa chasintha nothing. So America yangoona yokha kuti kwatsalako a good dancer knows when to stop. Munthu amene amavina bwino amadziwa kuti kuvina kundisira pano kwina kusizipepa. Pofuna kusaluza ulemu wake wangonzera apapa ndingopanga force zoti tukambirana akupempha makuti akupempha pamene mbuyo nkhani yake inali yoti basi panapa kuti akuituluka aliyense akudziwa wina aliyense mumfunsa wina aliyense analyst wina aliyense America ifuna ituluke mkhondoyi ifuna zivaya basi right ndifaka kuna atasintha boma kuti zambiri zoyankhula. Israel sikuganiza choncho. Israel ikuganiza kuona kuti no nkhondo iyi ipitilire and ifeyo tizingoponya biyani zingoyama bombati zingophabe ndithu atsogolera kumeneko. Leoli apa Ali Reza amene anali wamkulu wa Navy, right? Asikala apa panyanja pacha. Hope kuganiza kuti mnamake akamupha amene ndi pa Strait of Hormuz patsogolero. No, sizingatheka. Amupha amene pabweraso wina. Pa Strait of Hormuz pakhabe nchicha. You understand what I mean? So the system imene ipanga build anowakaje kuti izipanga survive even pataka kuti even wamkulu warani waphedwa. Anaipanga hiyo system ichi. Komanso kufaka kusura kuopa yake. That's why chifukwa ine maganizira anthu abanje banja tamabisa banje. Akasankha munthu azingombisa kuti akule asankha kuti mazingombisa koma sizingatheka. Anthu amene ajawo ifa samayiona ngati kuti nchinthu cho choti kufa iwaja kufa it's just a normal thing to them. So yeah, maybe koma anyway yeah, so America wanataka kuti apaba kungusiya pamene Israel kuona zoti no bola akwena kupitulisa koma paliso chinthu chino chake apa chimene chikuchitika mwanseri. America yatumiza nthu asilikali angapo ndithu it should be 2,500 asilikali amene akufuna apititse ku Iran. Koma right sakunena bwino kuti apita akarani ku Iran kuti akamba nkhondo kapena ground one kapena afuna akalandeka chilumba kati. So it's zongokhanga kuti akupanga chonje akuyamba zimene akukambazo kumasokuso mastima kurani mastima kuvala. So advisor wa supreme leader wa Yuan ku Iran wayankhula kuona kuti America system namayidalira kwambiri yophulitsa ndi amwamba icha bena icha koma sikugwira ntchito. Ifa apa tikuyang'ana tu za zolinga, right? Tikuyang'ana za zolinga kuti zolinga zakwaniritsidwa, right? Akuti zolinga sizinakwaniritsidwe. Mwamba makungoponya bomba wako ma zolinga sizinakwaniritsidwe. So, do you think kwenda kuti asilikali pa ground kuti abwere ku Iran akwanitsa ndio ngoti
Okay, we will see. Tiona. Understand? Chabwe. Ku China na ukosa nakayuda Trump siyani nkhondo. Muphetsa anthu. I want to see the war ending immediately, tonight, hopefully. And I want the United States and Israel to go back and search their soul. And they should never be allowed to launch another war of aggression against any other country, including against Iran. And Israel should never pretend that they have the truth. They have developed nuclear weapons. There are reports that on quite a few occasions, they threaten to use nuclear war against other countries. They have no right to demand any other country, not only in the Middle East, but anywhere in the world, not to develop nuclear weapons because they violated the rules first. And they now possess nuclear weapons. They threaten to use nuclear weapons. I think eventually, as you mentioned, when we reach step 2 or step 3, we need to create a situation where there will be no nuclear weapon at all by any country in the Middle East. Muphetsa anthu. Mastrike amene akumachitika pa mwambawa sakugwira ntchito. Mastrike ophatsa atsogoleri sakugwira ntchito. Chifukwa ife tikuyang'ana the main goal. Zolinga. Understand? Zolinga. Zakumene kwako sizigwira ntchito. Sizikupezeka. Okay. Mwana wantumiza ku school. Ku school kuja mafuna kuti niyo mwana uja ndithu apange graduate. Apange graduate like amalize school. Alinge member lake adzipita. Mwana uja ku school kuja ali ndi mbiri noti kumaseyi chichi mkalasi ni chimakhoza. Mkalasi chimayankha mafunso. Koma sakumakhoza pamayeso. Pamayeso sakukhoza. Koma chimunthu uyu chimboneka cha nzeru. Ko pamayeso sakukhoza. Asintha bwanje kalasi. Apite bwanje kalasi ina. Chinthu chimboneka cha nzeru. Chimayankha mafunso, chimapondera wina aliyese. Koma pamayeso sikukhoza. Definitely I'm like, you're doing nothing. Pabi mubanga rwa. Ndizimene zochitika. Ma Americans ni ma Israel. Ku pankhani okhoza ndi kuponya mabomba, akukhoza kwambiri, zanzeru kwambiri. Koma sanga banga graduate. That's sanga banga graduate. Aba mwezi ukutha, mwezi ukuthi. Sanga banga graduate. Mwezi aba ukutha koma that's it. Mafuna kuti mumuna mumbetse pamene papa. Zimana bitira. So zose zikuteka. So yeah, let's it. Tuone kuti kusogolo kuno zikhale zotani. Guys, thank you so much. Malawa ndi cameras.